Ƀuôn kăp khăp iêng kăp dŭm hmư̆. Sang đung săm hlŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar rŏng ala. Snăn, gơ̆t pul ah, snăn yơh, hrơi anai drơi ƀuh lu ană Đêga čư̆ čhiăng drơi, tơlơi krŭ dơ̆ng drơi, ih ênguôt snăk. Yua dah si pia lu, lĕ anăn ih ênguôt kơ yua lu êpul, kâo ƀuh snăn. Ti čar Mi tui si kâo dôk yap truh kơ kjuh êpul jih jang. Ƀuh yơh. Snăn hlăm kjuh êpul lĕ, jing hmâo êpul truh ti ala čar Siam, amâo hmâo êpul amâo mâo truh ôh. Snăn tơdah êpul truh anăn lĕ, kâo tuôm tuôm, lĕ kâo tuôm blŭ hrăm ñu lač snei. Brei diih čih anăn kơ hmei yơh, msĕ snăn. Čih anăn kơ hmei yơh. Anăn kâo lač, bơ čih anăn kơ ih, bơ msĕ si êpul mkăn dih. Ti ala čar Siam đa ñu hlue amiêt ñu, ñu hlue wa ñu ti Mi dih. Si ngă lĕ. Mơai ñu, ñu ti Mi, ñu ngă lu ñu lač. Diih ti anai ngă sa. Snăn ah. Anăn kâo dôk mĭn, kâo dôk dlăng tơdah tơ hmô êpul kâo, jing kâo hlue wa kâo ti Mi dih tơ hmô. Gơ̆ ti Mi lu, ti anai lu mơ̆ gơ̆, ti Mi ƀiă, ti anai ƀiă mơ̆ lah. Anăn lah. Anăn dôk dlăng ênguôt mơh. Kơ yua dah tơlơi anai drơi ƀuh tơdah lu anăn lĕ, si ngă, lu êpul. Đa kơ ñu djŏ, đa ñu amâo djŏ ôh, djŏ mơ̆. Snăn drơi ƀuh lu êpul lĕ, si ngă ñu jing, ñu srăng bi rai drơi ƀuh. Kâo mă dliê hrơi lan drơi ƀuh êpul krŭ ai khua păn kŏ hăm ñuôl, lĕ êpul krŭ. Dŏ msĕ si kơdrŭnh. Kơdrŭnh lĕ ñu trực tiếp mbĭt hŏi Thiệu. Lĕ kơdrŭnh lĕ ñu lĕ pŭt kơ Thiệu mplư, tơdah ih dưi bi rai Pha Mi Ñuôl, kâo srăng brei ih ngă tổng thống. Ih ƀuh yơh. Ñu mĭn snăn tăm ñu mĭn, ñu kơ bi rai yơh, ñu ngă yơh. Mă cuối cùng ñu ngă lĕ arăng thâo, truh kơ ih ƀĕ 370 čô, ñu bi mdjiê ƀuh yơh, arăng bi kƀĭn yơh. Snăn arăng lač kơdrŭnh anai krŭ sĭt hĕ amâodah bi rai mnuih. Djăp pô lač amâo dưi rông ôh kơdrŭnh bi rai mnuih. Anăn snăn lah, hlăm anăn si ngă, arăng dôk tui dlăng. Ñu nao tuôm hŏng ih Thiệu Sài Gòn, ih Thiệu brei hră, mnê ƀar, mâo mă hlăm sang ƀar. Lôk čum ao ñu, kleh čum ao ñu, arăng mă jih prăk ñu, hră ñu, arăng mă mơh lĕ arăng ƀĭt kơ khua Êđê arăng thâo yơh. Kơdrŭnh jing lĕ, kơdrŭnh ngă bi rai Việt Nam, anăn snăn lah. Anăn jing tĭng kơ Yuăn, Yuăn dhŭng, bi Yuăn dưr lĕ pô bi rai Pha Mi Ñuôl anăn drơi ƀuh jing sa, jing ih Bi Liêu, dua jing ih Ngô Mni Kdăm, tlâo ih Blŏk ih Ban, pă jing Rčăm Briu, lu yơh mơai mtam yơh. Ăt ñăm vào kơ Pha Mi Ñuôl, ih ƀuh yơh, si ih dih dih, snăn lah. Anăn yơh drơi ƀuh tơlơi krŭ djuai ania Đêga drơi. Lu ih ƀĕ dlai, ƀiădah lĕ. Tơdah drơi krŭ msĕ si snăn. Amâo mâo tơlơi tŭ dưn ôh. Kơ yua lu êpul, lu êlan, lu mdê mdê, ih ƀuh yơh. Snăn lah. Hlăm tơlơi lu êpul, lu êlan anai. Kâo lač êpul kâo arăng ƀơ̆ng. Mă Lư lač Mă Lư tơ hmô. Mă Ju lač Mă Ju. Mă hlei êpul arăng ƀơ̆ng amâo thâo ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kâo ƀuh jing knhal tuč, ñu jing ai mang, ih ƀuh yơh. Snăn truh thŭn 1975 tơlơi krŭ djuai ania Đêga đuĕ hlăm dlê. Drơi mĭn jăk yơh. Ƀuôn sang lĕ si ngă ƀuh bŏ hŏng tơlơi mpŭ yơh kâo ƀuh ƀuôn sang kâo. Ih nŏ kiăng ai mô ƀuh mtam yơh. Dŏ yang Siêm djiê anai. Yang Siêm djiê. Đa hrơi anai dôk hlŏng čar Mi dih dŏ djuai ban. Ñu dôk dai đeh ƀu ƀuôn. Kâo mă lač anăn amâo jăk ôh jing. Ôh yơh. Ƀiădah anăn tui si ngă. Drơi mĭn dah jing diñu sa yơh. Amâo djŏ ôh phung dôk hlăm dlê hlei pô jing ih Đêga lač ak yang ja prêtêk dar čar kŭp đang. Jing hĕ drơi ƀuh hlei pô nai guh mrô sa ñu mơh. Nai guh. Ñu wĭt truh kơ 13 čô. Ñu wĭt ti Mdrak dih ñu wĭt. 13 ƀĕ phao điêt prŏng mơ̆ng wang mơh. Kơ yua yang ngă ñu wĭt. Jing lĕ dŏ ih Ghơ̆k Niê Kriêng, amâo mâo rông ñu ôh. Ih ƀuh yơh, ih Ghơ̆k Niê Kriêng dlưh mtam yơh ta ñu dôk. Duah mnêč mă ñu ƀiădah ka mâo mă hĭ hlâo ñu thâo hĕ. Ñu đuĕ wĭt yơh ti čar Kur, ƀuh yơh, ñu wĭt ti Dak Lak si ngă ñu hưn arăng nao blah. Snăn lah. Anăn jing mrô sa. Mrô dua hlei pô jing ih Jao Niê. Ih Jao Niê ñu dôk ti Lâm Đồng dih, ñu ƀu dôk ti Dak Lak ôh. Leh ñu jăn păn ñu mơ̆ ñu kăn kết nối leh hŏng êpul krŭ sĭt ih Ghơ̆k Niê Kriêng. Ñu jing ñu pia si ngă Yuăn klin plư ñu, lĕ bŭt kơ Yuăn klin. Cao Nguyên tự trị dah dưi ih mdlưh. Sa si ih Ghơ̆k Niê Kriêng, mă hia ih Ghơ̆k Niê Kriêng, ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anăn jing drơi ƀuh tơlơi krŭ djuai ania Đêga drơi mâo lu êpul, mâo tơlơi bi rai, mâo lu êpul, Bi mdjiê mă tăng kăp yơh, mâo mâo pô msĕ si sĭt suôr ôh jing. Ƀiă đôč anăn snăn lah. Anăn yơh, jih jang klei anăn jing mơh klei krŭ snăn, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm, Y-Bham Êñuôl hlŏng truh kơ ênuk thŭn 1975 hlăm dliê. Jing ênuk kdrŭñ hlŏng truh kơ ênuk Y Jao leh anăn Y Guh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh hlŏng truh kơ hruê anei. Anăn snăn lah. Hruê anei, diih tuôm hmư̆ leh kâo lač. Djuê ana Đêga drei, sa djuê ban, dua djuê mlô, kâo tuôm ƀâo lu blư̆. Iâu kâo leh iâu wa ñu Ama Lư năm năm phê, kâo mă iâu Ama Lư. Tơl Ama Lư lač kơ kâo lơ hŭng, jing kâo brei Ama Lư răng. Kâo thâo yơh, klei pai mlam kâo hmư̆ yơh. Kâo lač răng hŏ. Kâo dlăng ih nao êgao anôk leh, djuê ban leh djuê mlô mplư mơ̆. Djuê ban leh ñu ghi âm kŭp mă, djuê mlô leh ñu dưm camera ti anôk khŭn, ană đung ksu, dŏ kơi kañ anăn. Ñu dưm wăt gơ̆ng leh anăn mă thâo ôh yăl dliê yơh. Klei krŭ dơ̆ng djuê ana Đêga đa dưi đa mâo dưi dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm hlŏng hruê anei. Ih ƀuh yơh. Anăn snăn lah. Djŏ ôh leh hmei wĭt anăn cộng sản iâu blŭ Ama Lư. Čiăng nuh hmei hŏ êdeh. Ih ƀuh yơh. Ama Lư bŏ hŏng klei huĭ mơh, dlăng leh wĭt công an, dŏ nik ñu Tây Nguyên Hữu Việt ñu iâu yơh. Ñu lač si ngă ih năm phê mâo iâu hmei. 26 tháng 9 2025. Ih ƀuh yơh. Tơdah hmei mnuih ih djiê leh ñu lač. Ama Lư ƀlĕ ih ngă ăt mơh si snei, si snei. Leh dơ̆ng mơ̆ng Mi iâu anăn snăn lah. Anăn yơh jing dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ hruê anei. Jing djuê ana drei bi rai dăng găp, bi mdlưh dăng găp. Anăn kâo khăng blŭ kâo lač, ơ miêt wa khua mduôn. Ti Việt Nam, ti ala čar Siam, ti čar Mi brei ngă mbĭt jing sa. Kâo čiăng snăn, kyuadah drei mâo lŏ đing kơ pô anei, mâo lŏ đing kơ pô anăn, mâo lŏ đing kơ pô dih ôh. Leh brei mnuih thâo dôk ti anăp. Tơdah mnuih mâo thâo, jih jang bruă anăn jing hơăi mang. Lĕ bŭt kơ Yuăn klin sa, snăn lah. Ih dlăng ya ngă, kâo ngă sa YouTube. Kâo blŭ hlăm YouTube jing lĕ kâo bi hmăk klei kơ Wang Pao. Lĕ bŭt kơ msĕ si CIA, kơ dŏ CIA, dŏ mbĭt mă bruă hăng ñu, ƀuh. Erickson Jack anăn. Kâo čiăng bi hmăk kơ hruê anei. Kyuadah djuê ana drei ih dlăng yơh. Si ngă ih dlăng, ih mĭn dah klei anăn jing djŏ yơh, dưi yơh, ƀiădah ai mâo dưi ôh. Si ih ƀuh lĕ, msĕ si hmei dôk ala čar Siam djŏ mơh. Ñu, amuôn anăn ñu mâo, anăn nao čar Canada leh amuôn Kuñ. Ih ƀuh yơh. Ñu mâo čar Canada leh anăn ñu. Ñu srăng nao yơh. Ƀiădah si ngă, mâo klei arăng bi mnah. Arăng ka bi mnah ôh ñu djă leh phao AR-15 ksu snei. Ƀuh yơh, hmei khăng lač lu blư̆. Jing arăng mâo thâo ôh phao anăn phao ksu, arăng lač phao msei. Anăn snăn lah. Ƀơ ñu si ngă ñu nao djă hĕ phao arăng ka bi mnah. Anăn jing arăng sắp xếp kơ ñu. Arăng brei ñu lĕ bŭt, arăng brei ñu djiê. Ya ngă, jing lĕ ñu đấu tranh về nhân quyền. Ih ƀuh yơh. Snăn lah, anăn ih khăm thâo. Ih khăm thâo bơkŏ điêt ih mâo hmao arăng ôh, bơkŏ prŏng, păt ih lah hmao mơh, arăng lu ih jăn, snăn lah. Anăn ih răng, anăn mrô sa. Bi mrô dua si ngă, cuối cùng, knhal tuč si ih ƀuh lĕ. Jih jang djăp bruă cộng sản ăl djek măk muih kơ ñu. Si cộng sản lač, Y Quynh Ƀuôn Dap hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế, djăp bruă ñu ngă arăng ƀơ̆ng jih, ƀiădah arăng plĕ hŏng phao ksu mlŏ, jing phao sĭt. Leh knŏng phao ksu mâo mâo huĭ ôh, ƀiădah arăng lŏ bi mnah dơ̆ng. Arăng čăm jih phung mâo mă ih ƀĕ 100 čô. Plĕ kơ ñu ai, knhal tuč arăng mă wĭt. Ih ƀuh yơh, anăn snăn lah. Anăn yơh, klei lu êpul, klei điâo hnuă, klei djăp mta arăng thâo, tơdah ih mâo răng ôh, jing hơăi mang yơh, knhal tuč ih lĕ bŭt, knhal tuč ih djiê, snăn lah. Snăn mơh, klei krŭ djuê ana Đêga drei hruê anei, bi hmăng snăk jing sa, bi hmăng snăk nao sĭt, bi hmăng snăk nao djŏ, tơdah drei mâo djŏ ôh, drei ngă tui si drei čiăng, knhal tuč knŏng jing hơăi mang, lĕ arăng srăng mă wĭt ti Việt Nam, snăn lah kơ pla. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, anăn kâo, leh anăn wa ñu Ama Lư, snăn hmei khăng tă, hmei khăng lač ngă djŏ hdră, djŏ hnơ̆ng, leh anăn sĭt klă kơ djuê ana, hmei mâo mâo huĭ kơ djiê ôh. Ƀă hruê anei, hruê anei kâo dôk blŭ, Ama Lư dôk blŭ, hruê anei mơh ñu čang kâo ñu ƀuh video kâo blŭ knuih. Kâo blŭ, kâo lač, kâo ngă, jing đó là bruă kâo, arăng čiăng tiŏ mă, tiŏ djiê, tiŏ krư̆, đó là bruă cộng sản. Kyuadah tơdah ñu mâo mă kâo ñu kăn rông kâo leh. Ñu mâo mă Ama Lư ñu kăn rông leh. Ƀiădah tơdah hmei lŏ huĭ ăt djiê mơh, tơdah ñu mă, hmei mâo huĭ ăt djiê mơh. Snăn yơh, djiê amâodah hdĭp anăn jing hdră mơ̆ng Aê Diê. Msĕ snăn lah, Aê Diê brei drei hdĭp, drei hdĭp, Aê Diê brei drei djiê, drei djiê yơh. Anăn msĕ si kâo lač mrô anei. Si ngă, ih dlăng yơh, bruă djuê ana Đêga drei si jing knhal tuč. Djăp bruă jing Kơnhal tuč Yuan lĕ đi vào ngõ cụt. Kơ Yuan tah drơi mơ̆ thâo ƀuh, arăng dăp kơ drơi lĕ, arăng bi bat drơi lĕ, arăng pơlĕ drơi lĕ. Snăn lah. Snăn mơ̆ kơ tơlơi djŏp bruă kơnuă djuai ania drơi ngă jing lu êpul, lu trĕč, lu êlan. Snăn yơh, drơi ƀuh sa tơlơi ñu mơ̆ sang jing bruă. Kâo ƀuh snăn, kâo mơ̆ thâo ôh dih ƀuh mĭt wa khăm tui. Pô dih hrĕ čih kơ hmei anai. Pô dih luar, pô dih nao kơ hmei anai. Pô dih nao kơ hmei anai. Blŭ, mơ̆ lŏ blŭ jăk, wak, tăm ih hiu, tăm ih. Yang ngă ñu ngă snăn, ñu čang ih huĭ, ñu čang ih čih kơ ñu, ñu čang gai ih si, ñu gai ih ngă yơh. Djŏ tŭ soh tŭ, leh bloh kơnhal tuč si ñu laĭ lĕ. Ih mơ̆ ñu leh ih ngă, leh ñu plĕ ih tơlơi soh. Si ngă lĕ. Hmei mơ̆ thâo ôh, kăn tuôm rai ñu laĭ. Kơnhal tuč ih iăp adai ngui ƀiă, giăm ƀiă adai, iăp lăn ngui, giăm ƀiă lăn mơ̆. Snăn yơh, kăm răng. Kăm răng ih kăn dŏ ih pô, ih dlăng dŏ dưi ngă ih ngă. Dŏ mơ̆ dưi ngă ih lui, kâo dê kơ pula, răng kâo mơ̆ thâo ôh mơsĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn kâo hmăng hmưi, djuai ania drơi. Mĭt wa khăm tui ti ala čar Mi, bi mguôp jing sa. Ti Thái jing sa, leh ti Việt Nam jing sa. Snăn leh anŭn tuyệt đối msĕ si Yuan laĭ. Tơlơi kơ kơnuă brơi ti ih mdei bĕ. Yua ñu mơ̆ kơnuă yơh. Msĕ si drơi ƀuh ană rông ai khua pơkŏn kơ hmei mơñul jing, wa Ama Thom djai. Yua kơ kơnuă yơh. Leh djai Ama Thom, kơnah Ama Lư laĭ si ngă arăng laĭ. Y Thom djai jing djŏ Covid. Bơ Ama Thom djai si ngă. Bơ Y Thom djai si ngă. Ih ƀuh yơh, ih thâo yơh. Yang ngă mơ̆ djŏ ôh. Arăng, ƀiădah si ngă djŏ Y Thom. Anŭn ih thâo yơh, Yuan bi mdjai kơ pula. Anŭn Yuan laĭ, chúng tôi sẽ giải phóng Đêga vào năm 2020. Snăn lah. Anŭn yơh, jih jang tơlơi anai, jing brơi ti ih răng, wăt ti ih, wăt hmei jih jang. Yuan nao ih nŭm leh, tui si djuai ban laĭ leh, jing 70% Yuan ti čar Mi. Wăt Thái Lan, dah ti Việt Nam, nông jơlem snăn. Snăn tơlơi mông jơlem, hlŏm jơm dai, kâo bi mčak lu. Kăp đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar, ala anai dai, lŏ dơ̆ng tơlơi čăk lu.